Manen nga mensahe ti trataran tayo nga tapnon iti kasta ket mangnayon iti panakaammo tayo may papan kadagiti na espirituan nga banag ken kasta metnen nga umununeg ti panakaammo tayo pay kadagiti sasao ti Apo kakabsat. Ket alawen adda tayo manen iti tawen 2021. Baro nga tawen iti panagbiag tayo. Ket di tayo ammo no anyan tumanen ti sumarsaruno nga mapasamak anya dagiti sangwon tayo iti daytoy nga tawen 2020. Iti kapintasan nga ramidan tayo kakabsat isu ti ad-addapay nga panagpinget tayo nga agserbi kini Apo Dios ad-addapay nga igaed tayo nga aramidan dagiti pagayatan ni Apo Dios iti biag tayo. Alawen, iti daytoy nga gundaway kakabsat. Naragsak nga panagdengdengeg yu amin nga awan labas na. Dagiti kakabsat tayo iti ad-adayo nga lugar nga madanon daytoy nga programa tayo Tirad Pass. Iti Santol La Union, kumusta kayo amin dita? Adugayam dagiti kakabsat nga dengdengeg dita. Iti kakastoy, dagiti kakastoy nga programa na espirituan. Ket kumusta kayo amin nga kakabsat iti Santol, uray pa iti baknutan, dumanon pa'y gayam daytoy, kada jak amo no buo nga baknutan, wano iti daduma nga banda lang iti baknutan. Ket awan jak malagipan, dayjay lugar ni mother kon, tatagad ta baknutan ni mother ko itang nagyan then napanje bungabong siya iti napintas ko man no matuntunak met dagiti kakabagyak dita partes na iti baknutan ken uray pay kadagiti kakabsat tayo iti aplan kas kumay iti suyo yay sigay kakabsat kay Quirino Cervantes aduda gayam dagiti dumdumngeg dagiti programa tayo ket ala ni Apo Dios ti mangbendisyon sapay kuma ta makaited iti adal wenno makatulong dagitoy nga mangpatibker iti na espirituan nga panagbiag kakabsat ta napintas unay dagitoy nga programa nga dengdenggen tayo buyaen tayo ngamin dagiti kasapulan tayo kadagitoy nga agdama. Kastamutan uray dagiti kakabsat tayo iti Facebook. Sapay kumat agdengdengeg kayo latamet kakabsat. Ket iti daytoy nga 2021 sapay kumat i-provide ni Apo Dios manen dagiti masapul tayo iti daytoy nga programa financially natagyamanak kadagiti naayat nga kakabsat nga willing nga tumulong met iti kakastoy nga programa at ikarkararag ko nga ni Apo Dios i-provide na kuma dayay masapul manen iti daytoy tawen 2021 tapno agtultuloy dagiti daytoy nga programa tayo awis ti pan nakaisalakan. At so nga iti daytoy nga gundaway kakabsat may samanen nga mensahe ti adalan tayo. Kahit kung ikan iti at atidog basit nga importansya daytoy wenno jakamo no kasano ti kuana daytoy kahit kung nga isiris daytoy kakabsat nga makatulong mat kada tayo kang runan na iti daytoy kastoy nga sitwasyon kadagiti maududin nga aldaw nga napintas nga adda dagiti adal pamalpalatpatan tayo kakabsat ket kahit ko nga i-share dagitoy nga mensahe nga mayataday iti paset tinasantuan nga surat tapnon makita tayo dagiti estratehiya wenno dagiti aramidan ti kabusor tayo ti iti daytoy agdama ngamin adda tayon iti maududing aldaw dapat lang nga maamuan tayo ken masaganaan tayo ngamin
talagang umaysan ti panungpalan, talagang makikita tayon dagiti pagilasinan. Nupay kasta kakabsat, dato yung namati kini Apo Dios, rumbang laeng aware tayo kakabsat, iti mapaspasamak. Dagiti sitwasyon, kasla daytoy COVID, anya kaditi idatdateng na daytoy iti panagbiag tayo. So, agbalin tayo kumang sensitive. Agbalin tayo nga observance. Uno man nag-obserbar, kadagiti maararamid iti sangalubungan. Dagito iti masapol nga siputan tayo kadagitoy nga tiyempo kakawsat. So, the focus and attention of this world today was focused in this COVID-19. Pinapudno na manipod idin tawen 2020 idi addan daytoy COVID-19 talagang adda nga isu ti nakaisintruan ti focus ti lubong. Dagiti tattao indateng na ti buteng, indateng na dayay panagari pa inkastamuten nga naapiktaran amin ti uray ti ekonomiya tayo kakabsat. So amin nga nasyon, dagiti leaderes, dagiti presidentes, down to the lowest ranking staff, and every citizens focus on this pandemic. Nagpaisumit kakabsat, nga daytoy ti ayan ti focus tayo, kat maapiktaran kakabsat ti ekonomiya, naapiktaran ti ekonomiya iti sangalubungan. So nga ingana kadagitoy kakabsat nagrigat ti agbiyahe. Uray mapangkalang ti sabali nga probinsya, makwarantin kan. Narigat. Pailaang ti sitwasyon kadagitoy gapu iti daytoy makungkunang nga coronavirus. Ket ditoy moten nga nakafocus dagiti tattao. Ti mata ti tao nakafocus iti daytoy ti panunot, ibibig tayo, isulang ti bukang bibig tayo kakabsat, dagiti sitwasyon, iti puso tayo, coronavirus lata. Ngamdakkel gayam ti epekto na daytoy wenno daytoy kat maysang nga pagilasinan kadagiti maud-udi nga al-aldaw. Isu nga kahit kung i-series itoy nga mensahe kakabsat wenno iti kada Domingo. Kahit kung i-series iti kada Sunday, daytoy nga kwa tayo, kat sapay masurutan nyo daytoy kakabsat. Iso nga jakamo no, kasanunto ti panagsardeng ko ditoy, no madano ng ti oras, ay kat agsardeng agtumanen, kahit kung nga ituloy. Hangko kayat nga ganganatan daytoy kakabsat nga tupi ko tayo, tapnon iti kasta, banag kadi nga makita tayo. Banag kadi nga adda maadal tayo, banag met nga manayunan ti panakaamu tayo, maipanggap kadagiti maud-udi nga al-aldaw. Tinagpaiswanan na kakabsat, adda duang nga puwersa. There are two forces preparing for this. Preparing iti daytoy nga sitwasyon. Duang nga puwersa kakabsat, ti may sagsagana. Anya daytoy nga puwersa, the divine forces of God in heaven. Daytoy ti number one, the divine forces of God in heaven to prepare the church of God. To prepare the church of God. Tapno agbalin nga safe ti iglesia ti Apo. Tapno saan nga magaraw iti lukong ti dakulap ti Apo. Daytoy nga iglesia. May sagsagana daytan kakabsat para iti dayjay panagbuda wenno kalaysa tinubyo ken tinubya. Tinubyo ibagbaga ti Biblia isu ni Apo Jesus ket ti iglesia isu ti nubya. Masapol nga daytoy nga nubya ket dayen nadalos natarnaw iti sangwanan ti Apo
nga maiasawa iti dayta nga nobyo nga isu ni Apo Jesus. May sagsagana daytan kakawsat. Kat mabalin nga isu dayto iti makungkunang nga rapture day panakaipangato tayo, panakaipangato dagiti amin nga namati. May kadwa nga puwersa. So daytoy Satan is preparing for his evil intention of the world. Isu daytoy ti maikadwa nga puwersa. Isagsagana mo tan ni Satanas wenno ti Diablo. Ti puwersa daytoy panang kontrol na iti daytoy nga lubong. Kitaan tayo. Kanyak ti panangkitak daytoy COVID-19. Introduction daytoy iti panakakongker ti lubong wenno panaka control ti lubong. Ngamin na ipredict ti Biblia nga ti lubong ket adda na ipredict nga agbalin nga may maysa nga gobyerno. One world government. Tanyo dayta? One world government. One world religion. One world currency. Kano kitaan tayo daytoy indateng ti COVID itata. Gapu iti dayjay virus nga mararamid. Yung nga kita nyo kat ingana nga agbalinton nga cashless tayo amin. Awanton ti agaganti kwarta, gaputa nagaganam ti kwarta baka mahawaan ka ng virus sa pera. So dagitoy amin ti kitaan tayo kakawsat. May sagsagana dagitoy. Laglagipon tayo nga ni Satanas kakawsat. Satan is a deceiver. Dahito iti kang kanayon tayo nga laglagipan. Nga ni Satanas ket manangal lilaw nga talaga. Manangal lilaw. Nga iso ti number one sign iti Matthew chapter 24. The number one sign in Matthew 24, the coming of Jesus is deception. Dahil panakaalilaw dagiti tattao. Nga ipagarupdan to nga isu ni Kristo, handaan mo nga isu gayaman dahil antichrist. Dahil Kristo nga urayan da, di da mo nga nabayagan nga adan, nga isu ti pagserserbian tayo itata, isu ti nangisalakang kada tayo. So iti dayto yung nga gundaway. Dayto yung mensahe tayo, dayto yung pinaulwak kunanay ti English nga, here comes the beast. Here comes the beast. Hampay lang, here comes the bride. Nudikit di, here comes. Hello. Here comes the beast. Okay. So, iti dito yung nga gundaway kakawsat. Itultuloy tayo. Dito yung mensahe tayo iti Apo. So, ti saludsod itata isu daytoy, what is the strategy to deceive humankind? Kitaan tayo dayay estratehiya ti kabusor tayo ti Diablo. Ti strategy na iti panang dadaal na wenno panang kongker na iti lubong kakawsat. Kasi dayto iti ko Dayto iti mensahe ti Apo. Dayto iti kayat nga iparang ti wenno ti kabusor tayo kakawsat. Talagang nga adagol na iti dayto nga lubong. Isu ti panang kongker na wenno panamagmaymay sana. Panang kontrol na iti lubong. So, what is the strategy to deceive mankind? Dahito man ti kahit kung kitaan tayo itata, dayjay pamayan ti kabusor tayo. Anya ti ibagbaga ti Biblia may papan kadagiti kakastoy kakabsat. Now,
first strategy nga makita tayo ket isu daytoy to weaken the nation. Dayjay pakapsutan na dayjay ti nasyon. Dayjay pakapuyen na dagiti nasyon. Tapnon iti kasta dumteng ti tiyempo nga isu ti mangkongker iti daytoy nga lubong. Now, kunana iti Isaiah chapter 14 verse 12 aging gana iti sumaganad. Kaso iti kunana, anyan apan nakatnag mo manipod langit o bagak nga anak ti bigat. Anyan ti panakadadaal mo naipadaga. Anyan apan nakakiltay mo naipadaga. Sika a pinagpakumbabam dagiti nasyon ket kinunana itapusom, ket kinunam itapusom, agpangato akto sa dilangit. Ibayog kunto, ti tronok itingato dagiti bitbitwen ti Dios. Ken agtugawak to iti bantay ti gimong. Kadagiti kaadaywan, apaspaset ti amyanan. Agpangato akto iti rabaw ti kangatuan dagiti ululep. Ipadpad kunto ti bagik, ken kangatuan. Nupay kasta sika maibabakan to kentanem iti kaunegan apaset ti dariwangwang. Dayto iti imbaga ti Apo kakabsat. Dayto iti imbaga ti nagsurat maipapan iti daytoy nga Lucifer. Maipapan kini Satanas kakabsat. Nga imay kenkwana ti tiyempo nga kayat nang artapan dayjay ng parswa kenkwana. Dito'y verse 12, kunana, iti English, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you are cut down to the ground, you who weakened the nation. You who weakened the nation. Isu nga kayat na nga sawen isu tinang pakapoy ti nasyon. Kat daytoy ti gol ti kabusor tayo kakabsat. Nga inton umay dayi antichrist nga makungkuna. Intong madanon ti tiyempo isunton ti mangkontrol iti lubong. Takayat na nga ikontrol ti lubong kakabsat. Kat daytoyen irugrugin daytoy mararami itatapakapsutan ng ti nasyon. Pakapsutan na tinasyon. So nga, ti Biblia, i-rebuild na kakabsat nga ni Lucifer, kunana dito nga was the most perfect created in heaven. The wisdom, the beauty, he is the one who lead the angelic choir in heaven. Kastoy ti kinaperpekto ni Satanas idi, ni Lucifer idi ununana. Wisdom, dahi kinasirib adaking kuana, ti kinapintas, the beauty. Isupay gayam, ti leader kadagiti choir in heaven. Daytoy ti kinasyasino na idi, nga maysa nga gundaway kakawsat, imay kenkwana dayay evil nga pampanunot, iti puso na, ket kayat na nga artapan ni Apo Dios. Dahito iti makungko na nga pride. Isu nga ti pride, kakabsat, nagapukin ni Satanas ti pride. So nga alwadan tayo, baka na pride ka unay, gapo iti laing mo, gapo iti kinasirib nga naitad ken ka. Alwadam lang, kabsat ko. Dahita nga balikas. Kat dahito iti simrek iti kabusor, iti diablo. Iso nga, santay nga dumlaw nga kastoy ti kasasaad ti lubong. Kasi dahito itatamat. Satan is preparing for this evil intention for the world. Dahito iti isagsagana na nga talaga. Kat masapul mo't nga nasipot tayo kakabsat. Masapul mo't nga makita tayo dagitoy nga kababalin. Una na pa'y, I will be like the Most High. Kayat na nga isuti maidaydayaw. Kayat na nga isuti
agtugaw iti trono tinang parswaken kuana. So nga amin nga forma ti rebellion iti daytoy nga lubong kakabsat, nagapu iti kabusor tayo. Nagapu kini Satanas daytoy, nagapu iti diablo. Ket ti masterpiece ti daytoy nga kabusor is rebellion. Rebellion kakabsat. So nga dagiti kumonkontra ka dagiti sasao ti Apo. Kumonkontra ka dagiti na espirituan nga banag. Alwadan tayo. Nagapu daytoy iti kabusor. So, ti maysa nga strategy ti kabusor tayo is to weaken the nation. Kayat na nga pakapuyen intunukwan isunton ti mangituray kakabsat. Ingana nga agbalin nga isu ti mangiturayen. Isu nga kayat tayo man kensaan dahil one world government nga naipredict iti Bible nga mangyari iti lubong tayo kita akat dandanin. Maaramid dayta kat dagitoyen dagiti estratehiya. So nga itatapay laeng siputan tayo nga nalaing. So nya nga ruti aramiden tayo dapat nga umaktibo tayo iti panagserbi kini Apo Dios. Maikadwa nga strategy iti panang deceive ti Apo wano iti kabusor tayo iti sangkatauan kakawsat is to build their own glory, their own name. Iti bukod na nga dayaw. Dayto iti maysa nga estratehiya nga aramidan ti kabusor tayo. Now agsubli tayo iti Genesis chapter 11. Nga idi dagiti tattao napipigsa dagiti tattao idi nga pinarswa ti Apo. Idi binaybayan ti Apo isuda. Binaybayan damot ti Dios da. Kat dagiti tattao kakawsat, at damay sa nga intensyon da, dagay panang bangon da iti Tower of Babel. Anya ti intensyon da iti daytoy. Tapnon iti kasta aramiden da, kunana, they made the tower of their own glory. Dagay bukod da nga pakaidayawan. Kat daytoy nagnunumuan da amin kasi may sa tilingwahe iti. May sa ti pagsasao idi. Kat agsusurot da amin nga dayjay aramiden da tapnon iti kasta dayjay naganda isu ti maidaydayaw saan nga dayjay ng parswa kadakwada. To become great or greater than God. So nga basaan tayo jay chapter 11 ti Genesis iparparang na dito nga bangunan tayo, ti pakaidayawan tayo. Isu nga iti New Testament, iti nagbalegi ni Apo Jesus nga nang kungker ti lubong. Tapnon iti kasta maiyaon dagiti tattao na. Dagiti pinili na agbalinda nga mamati. Anya tinaaramid kadagiti imuna nga Kristiyano idi. Pinadas manen ni Satanas nga pagsardengan ti iglesia. Iti saan na nga mapagsardeng, dinadaal na ti iglesia. Diba? Dagay tinaaramid. Ngam iti kinaaktibo na nga mangdadaal iti iglesia, ad-dakit di nga nag-spread. So nga dagiti dinakamat na nga tattao kakawsat, maysa ditoy ni Saulo nga nagbalin nga Pablo. Idi madadaal ti iglesia nag-spread kiti daytoy. Limawa ket ingana nga iti sa nga lubungan agwarwaras dagiti Kristyanismo ket saanen nga malapdan dayta kakabsat. Tumadaydayaw ni Apo Dios gaputa kada tayo nga nangipangag iti sasao ti Apo. At dadtoy tayo nga naiyaon manipod iti daytoy nga lubong, manipod iti basol. Ta dinadaal ni Apo Jesus, dayta nga basol na nga dipan kada tayo, nga babaan iti darana. So nga nagpintas kakawsat nga makita tayo, daytoy ti makungkuna nga strategy ti kabusor tayo, dadaalan na. Isu nga
iti daytoy nga mensahe tayo kahit kung nga itultuloy ito kakawsat. Sumarunong nga sa ludsod, how the beast reveal. Kasano nga ti maod ti kabusor tayo. Dahito ito ti sumarunong nga trataran tayo, kitaan tayo, no kasano nga ti maod, sigon iti paset ti nasantuan nga surat. Kat nadanon manan ti oras tayo, nagalisto kakawsat, ti oras tayo. So nadanon manen, kat kahit kung isardeng pa lang iti daytoy, itultuloy tayo, no kasano ti idadateng daytoy nga kabusor tayo, aglalo kadagitoyen maud-udi ngal aldaw ti panang dadael na iti wano panagbalegi na nga mangkungker iti sangalubungan. Alawen ni Apo Dios ti mang bendisyon iti tunggal may sa manen kada tayo kakabsat. Sakbay na nga siraan tayo daytoy dayjay sungbat idi napalabas nga Domingo day sa lunsod anya ti naaramid idi saan nga nagsubli dagiti talong ar-ari, wano talong nga mamasirib ni Herodes, pinapatay na amin, impapatay na amin nga anak nga lalaki, agtawon ti dua aging gana iti kayanak. Tapnon isigurado na nga mapukaw dayjay nga tao, dayjay nga ubing, nga tumaod nga agbalin nga ari. So dayjay ti kuana kakabsat. So nga nakarangranggas dayta nga kwa, Herodes. Now, ti sumarunong nga sa ludsod nga sungbatan tayo kakabsat. Ala, dispensaran nyo, no, hangkay nga matiksan amin nga nagsungbat. No, adan tumaawat yun akit, kahit na nga sa wen, no, adan maawat mo nga lud mo, kahit na nga sa wen nga sikaday jay nakasungbat. Iti usto, kinasapsapa nga nakasungbat. Now, ti sumarunong nga sa ludsod, isuday to anya dagi talo a detalyado a panang sulisog ni Satanas ken ni Jesus ijelet ang. Ikwaman daye kakawsat detalyado ati kayat ko. Daye detalyado nga panang sulisog ni Satanas ken ni Apo Jesus ijelet ang. Kalpasan ti panagayunar na kakawsat. Okay, i-text yo iti cell number tayo. Dayto iti baro nga cell number tayo iti talk and text 0963 305 307. Ilis tayo dayto kakawsat nga CP number tayo. Ta dayto iti aramatan tayo iti dayto nga programa. 0963 305 3076. Dayjay smart ko ket okay mo't payla ang dayjay ngam napinpintas nga ito'y kayo nga agtekston kakawsat. Alan ni Apo Dios ti mang bendisyon kada tayo tatanga malam ket sapay kumata agtultuloy daytoy nga programa tayo. Amen.